Bankada CNRT kestiona doutór espesialista ho inisiál JA ne'ebé halo malprátika iha Hospital Nasionál, hodi rezulta pasiente ida ho tinan 22 lakon vida. Kestaun ne'e levanta husi deputada bankada CNRT, Maria Gorumali Barreto, iha plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira ne'e. Matebian ho naran kompletu Noel Soares Pereira, ho tinan 22, sofre moras kankru leukemia, no nia hakotu iis iha loron 22 fulan Janeiru tinan ne'e. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi deputada Maria Gorumali Barreto. Maibé, ha'u krítika ba pesoál ne'ebé mak fó atendimentu ba pasiente ho naran Noel Soares Pereira, ho idade 22 anos. Pasiente ne'e sofre ba moras kankru, leukemia, i depois nia husu para atu halo tratamentu tanba tuir pedidu doutór sira iha Singapura, dehan pasiente tenke bá halo check-up, i husi Novembru kedas 2025, pasiente husu ba doutór espesialista ida ne'ebé maka fó atendimentu ba nia. No fim, iha dia 8 de Janeiro, i doutór ne'e husu pasiente ne'e tenke baixa iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Durante pasiente atu baixa, primeiru pasiente husu para atu bele baixa iha sala internamentu mane nian, ou bá iha Lahane. Tanba desizaun governu dehan katak moras kankru baixa iha Hospital Lahane. Maibé doutór refere husu para atu baixa iha VIP, ho razaun katak se baixa iha Hospital Lahane, se baixa iha internamentu mane, doutór ne'e sei la bá halo atendimentu ka tratamentu ba pasiente ne'e. I obriga pasiente ne'e tenke baixa iha sala VIP. I sala VIP ne'e rasik, doutór ne'e rasik maka bá identifika i halo rejistu hodi pasiente bá baixa iha ne'ebá. Durante ba pasiente baixa iha hospital, iha sala VIP, durante loron hira, hahú husi dia 8, i foin dia 12 de Janeiro maka pasiente, nia foin haree, fó atendimentu ba iha pasiente ne'e. I pasiente sofre duni moras iha nia liman ho nia ain. I atendimentu saida mak doutór espesialista ho inisiál JA, nia fó de'it mak ai-moruk toba nian, no mós ho ida maka sona morfin. Sona morfin hahú husi 2 cc, 5 cc, kada oras 4 nia laran tenke sona 5 cc, morfin 5 cc. I ikus liu sona 10 cc, ka 10 cc ba iha pasiente. Pasiente ida ne'ebé mak ho idade 22 anos. I pasiente ezije para husu junta médiku, maibé doutór ne'e maka la fó. Ho razaun tanba dehan katak tenke iha família ne'ebé mak ema boot bá husu para sira, i sira prontu para ajuda, ha'u bele halo junta médiku. Ida-ne'e situasaun ne'ebé mak pasiente hasoru. I iha dia 21 lokraik, tanba informasaun ne'ebé maka husi doutór sira ne'ebé mak kontrola, tama kalan, hasoru situasaun ne'e informa ba doutór JA para atu bele foti asaun lalais. Maibé doutór ne'e la foti asaun, mai fali hirus fali pasiente nia família, hirus pasiente. No fim, insulta, dia 22 madrugada, pasiente husik vida. Situasaun ida-ne'e ha'u foti tanba saida, ida-ne'e ita bele dehan katak konsidera katak erru ne'ebé maka doutór ne'e foti hodi afeta ba iha vítima. Tanba ne'e, ha'u husu ba iha Ministériu Saúde atu foti asaun investigasaun ba iha doutór refere. Se ita la foti seriedade, buat hotu-hotu todan ba iha governu. Mas no fim, husi kazu ida-ne'e, ita bele identifika realidade katak fallansu ne'e mai mai husi doutór espesialista sira ne'ebé maka trata asuntu ne'e, i liuliu ba JA ne'e, nia mak pendente ema moras kankru i to'o ikus ema tenke mate tanba financing ne'ebé mak nia halo. Tanba ne'e mak dala ida tan husu ba Ministériu Saúde para atu foti asaun ne'ebé mak sériu, hodi halo loke investigasaun iha Hospital Nasionál Guido Valadares, ho nune'e labele afeta tan ba pasiente sira seluk sai vítima husi nia. Obrigada. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e husu Ministériu Edukasaun atu halo asaun investigasaun ho seriedade ba doutór refere, nune'e ba futuru labele akontese tan ba pasiente seluk hodi sai vítima ba ninia fallansu. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.